Kua tukuna ngā Karakia hei whakawātea i ngā whenua hou i Ūawa mo te marae o Puketāwai. He oranga nui he tāanga manawa tēnei mō ngā whānau me ngā uri whakatipu i reira a Irena Smith mo Taioro News anei tāna pūrongo. E pōhiri tiana tō rātau tipuna whare ki tōna whenua hou. Ka tino reka au. Ko te mea nui ke nohoa te amo whiu ki runga nei. Ke kore waipuke tiana. Ka neke hia te marae o Puketāwai, ko tahirau mita mai tōna tūnga o te rānei, ki tēnei wāhi haumaru ake i ngā karawhiu, a tāwhiri mātea. This has been the safest spot to move to, so all of that's going to detail bringing some of the old marae up, but also rebuild a completely new complex flume. So, yeah. I te whakahoungia te marae, i te wā ka tai mai te āwha o Gabrielle. Wai katoa, wai puke katoa, mai i wharekāka tai atu ki mā ngā tuna. Ai. Haere pērā atu ki roto o Ūawa. Ko tahi ana ke te mahi hei tiaki tō rātau tipuna mō ngā rā kei tua. No te me, hei, ko nēni tēnei, hei, ko nēni te amowhiu, hei. Me tieki tika iaia, hei. Hika e toru ngā wātia, ka waipuke tia ia. Asa kuna, kānui tēnā. E toru ngā marae o Ūawa i whakawhiwhia ki ētahi pūtea āwhina i te kāwanatanga kia hiki, kia whakaora anō i a rātau. Ko tēnei o Puketāwai, ko hine mauria, me ōkuri. Waru te kaumārima aku tau, i nāi nei. Ka ketu au ki aku tamariki nā me mauria mai te tipuna whare kiko nei. Ke te au iaia, ke e tū ana kiko nei. We hear about all these 1 in 50 year or 1 in 100 year events happening all the time now, so it's something that people need to look forward to actually getting the infrastructure done right so that we can have this last for generations, you know. Ko tāna anō, hei wainganui te tau 2025, te wā e mana ko hiana ka tutuki pai ngā mahi, ka tūwhera anō te marae o Puketāwai, mō ana uri katoa. Irena Smith, Taioro.